Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zani fúni bagor mukor mazé hát no don sa. Agor hát doódde óileyo bicí báfa sinta goríyore don sa, zaáte toré nuksan gorí no fare. Yián bicí zoruri. Guñça zattiyattu yad rakíbolla buliyore. Aijja só tinzon tinzon Min Aung Hlaing sorkare mitinot daikkí. Fottí asórar, fottí lana khai apui ókkolore tinzon tinzon mitinot daikké. Tóile hé tinzon tinzon in mitinot dakonor zoriya ki óit fare hoódde yiánor kiccú onubab, kiccú de asé ubama añí fari de héndilla nizottu bóta mozin daháiyum. Ekkán tinzon tinzon daikké de eçé lana khai apui uggwá óite athuare mu apua ze tinzon aiyé. Dakilo kiya yián buzíso. Dakilo kiya yián buzíso. Rohingyaye zodi se mojburi yián gorí faitto buliyore Rohingyaye yó daki faitto. Lekin hát pat, hóittor pat ói roiyé. Giyé dite kiyó no sai, fore sáñt diyum, orfan laile, ar noóile cáçaiyum. Giyé de, ze giyé te kiyó no sai, fore sáñt diyum, óile to óilo, toi noóile cáçaiyum. Aró hoódde ki 70 bosór ula no, beça, aijja hoóñtto de, hoódde nani ekka ham tam goríbo, yar baade báñibo de héndilla ar. Kiya báñi báñi aiccé de? Báñgonti de, Rohingyar, etalla. Tóile, saár mazé 3-4 bosór óiye, aijjó de maincé saát táikke. Hono ítara zodi guñça ebbe loi félai faijje en hoilé, hítara loiyé de yíanottú kiccú hariyóre loiyum boi. Ene, guñça ebbe loi félai faijje en hoilé, ítara loiyé de yíanottú kiccú hariyóre loiyum boi. Ab, ítara loi félai no fare en hoódde óile, añára de ítara loi miliyóre, ítarare cáçaiyum boi. Yián hámaka. Tóile Mok Bormar gín kiyal goró, Mok óiye de nai uijja, tóile tara kucíc gorédde ki, mitinot zaibo, goríbo, mitin goríbo. Tara mojbur gorí faijje de, tarare mitinor mazé dhaikké de, yián buzó. Kiyólla, dine zodi fottí din 100 200 manúic ebbe no mare de, hédin 30 zonor uore maijje. Mok loi Borma loi larái goré de íba larái no. Larái hone hone goré de íba. PDF, CDF ola ókkole cénke cénke yían mazé de asé, goré de, hítara gín larái de. Hítara gín larái maredde, mora foribó. Íba ettefak no, íba ettefakor baáre, Mogor gín de ettefakor bútore. Tóile ettefakor baáre héndilla maijje buliyóre, dekédde fottí 100 200 maille, moredde hon Borma koum. Moredde hon Taironsa ókkol. Decór Taironsa, Taironsare Taironsa maredde. Mari mari ero hom fori zargói. Toi fottí din, fottí din, fottí din, fottí din zettór mazé gas uggúare sañsát táibo, gas íba akiri muinno óiyore, forottí zaiyore, sañsíbolla no táibo, báñgi zaibo. Fottí fottí mara dóijje, tóile eçe militari gúlibolla manúic zettór no far, manúic zar zargá tete gaa hárai félaiye, asé de ino fúrai zargói de óile, tattú selendar gorón sára héndilla honó kiccú nái, ar rasta nái. Toi selendar goríbo de inki dór deccán lobai en hoóde né? No, tattú yó bic asé hísafe zoura honódin gaa bírai no de, féñc gorí uçíbo. Toi íba féñc gorí uiththé de. Keéngorí? Féñc gorí uiththé de. Toi hoó tuáñra beggún aiyó, añára 2023or kanunoré, 2023or mazé de asé azadir din zibá asé íbaré mozbut gorí banai fari fán, añára yalota de asé añára uggúa kissú kucíc gorídde, thaim hotodin diyé? 2023. Aijjó Epril soledde, 2022or Epril soledde. 2023or Januari 4 taríkor mazé dóro gorí banaibálla bóliyoré guñça de asé 8-9 mac thaim mumikká roiyé. Mane, Baki raha zouk. Ehón endilla óiye dé óile ki óit fare? Keéngorí ore sistem banait fare ítara? Sistem. Zibá niki uggúa Miao Lain sorkar fúrai zargói zettót, 2008 mazé zendilla uggúa kanun ubidi banail de asé, 2008 kanun íba ho bosór banaiyé, giyói de 3-4 bosór banaiyé. 2008 kanun íba 4-5 bosór, 6 bosór banaiyóre. Kiyá hoilla gorí banaiyé, eilla uggúa zodi miting goijjé, miting íba goríyóre, bekkúne, tuáñrattú 10 zon manúic do, añárattú 10 zon manúic diyum, 10 zone miliyóre de asé, 10 zon, 20 zon maincé uggúa ubidi banaibó kanun, 2023 kanun, ubidi uggúa banaibó. E kanun híba, 2023 zibá kanun banaibó, íba fac goríyóre añára tuáñrare ó kanun gosá di felaiyum, dec gosá di felaiyum. Hotá yián aiyér monte. Ke giyói de ottu tengori tengori ore asé de uá. Ibá aziyar ibá 2023, tuáñrattú 10 zon manúic do, añárattú 10 zon manúic di. Añára duní parti miliyóre uggúa de eilla óile dec hóraf ói zaibi. Duní gua uggúa koum, añára ek decóitta ek koum, añára ekzonor hókumot tin zone báñgiyóre sodor bodor gorí de. Tóile añára ki gorí? Añára duní part miliyóre uggúa ubidi kanun banai, kanunor uore tíaiyóre tuáñra deccán gosílo. Héçe de part zedún bainde hín beggún hono NUG r part no, Miao Lainor part ó asé. Ítara ettefak ói zaibó, ítara ettefak no óibo. Hozzon ettefak ói zaibó goi, hoddin baade ar hozzon óibo ettefak. Ke íbar uruwa. Mane kanun bada cúru goríbo. Bosór 2 bosór endilla ma zaibó. Yar baade zaiyóre kanun gosái dibo. Military re kiccú gorí no faribi. En hoiyóre, bas tor kanun tui logói, dec solagói, lekin Aung San Suu Kyi re yó foila en hoiyóre dil diri. Kanun ubidi faiyé mottor, razagiri faiyé mottor, ítara power faiyé mottor, budur guri firiyóre dec ittar uzu giyói, duniyaire ar fiddi felaiyé. Yá yó uggúa héndilla rasta tuadde. Ó Rohingya bái ókkol, jesa ke esa, esa tái zaibi goi de de. Zara NUG sáñt dór, aijjó Rohingyar lói uggúa hodom maijjé de asé né? Zara NUG re eçe ailla mozur táikko de manúic ókkol zara asó, gout táikko, onora tiya foicá loiyóre héçe ham gorór, zara zeén gorór, eri zeddur gorór, ar kessú UN or mazé gout táikko, héçe ham gorór, héçe kessú, ítara tuáñrare kessú háiballa laiballa der, tuáñratte kessú sain tain goráiyóre kessú tuáñrare loi faida gorér, ín gorór de ín koumor ham né, koumor lon né, nor. Bóle, há, ettór UN uggúare añára ki salla dim bá, añárare zikká añára ikká añára zai dir, añára to gulam. En hoódde óile lekin tuñí sit ekkán dóri táikko de UN or mazé yían golot óiye de. Tuáñre di feçáiye de, NUG buli hoiyóre manúic uggúa galaiyé de tuáñre, yían golot óiye de. Kiyá ítarar eçe tuñí, tuáñr honó power no táile, hánna kutta mara more fán, fore fán forika táikko yían mazé. Eçe añár honó ham nái, eçe de añárar honó kissú leká zuká nái. Añárálla kissú no goré eçe, hánna summa naki eçe boóri hoilé te sóri zaibói. Étalla yían no hoibó. Baki raha, yían baade yó, yían goró de no goró, faida dekó de óile yían goró, foriyar decor mazé beci tokolif. Koumottí. Nizor górot bóle agi muti mor, foriyar górot sefor dhor. Tóile nizor dec beci kimoti. Añára bekkúne kucíc gorí, dec, ar zonor dec fadi gorí de nizor decót zai boilla bas. Ze ziyónti así, ze durot así. Ar decót zaráttu kissú nai, kiyé nai, zeçé nai, ki ebbe forico torico nai, ítara decólla zaga goró, decór mazé taalukat goró, aca zaba goró, decóitta tuwó, hoçé zaile tuáñra yó tái faribá de yían. Kiyá? Añára dec no tuailé añáráre lati mari ze honókkan dece lati maribó. Añára dec tuailé añáráre ekkíni gorí tíaito dibó ze honókkan dece. Tará dec tuar ankorib zaibói. Taráre modot gorí, tará ekka decór mazé zaigói fare fán sóoliyot gorí di, ekkíni saibó. Hétolla añára yían kucíc gorí, foriyar dec eri dibolla. Mogor dec nizor gom faiyé de óile foriyar decór mazé táa no forer. Lekin hodún manúic hí uddá tái zaiba goríllai bóli óre rasta gorí raibólla kucíc goríba, kiyá zauinna no de hodún manúic asé ba. Tóile yían gorí no fare fán, goráiyo no fare fán, nizor decót zaigói faribá. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró bái, yían sobse better. Yían óilde nizor mocuwara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.